kobieto, królowo, motylu, głazie, kwiecie, szatanie, aniele, duchu z niebios w ludzkim ciele, nie ze świata, a na świecie. Szanowna dyrekcjo, drodzy nauczyciele, koleżanki i koledzy. W imieniu tej brzydszej części naszej społeczności uczniowskiej mam przyjemność zaprosić Was na program artystyczny, który przygotowaliśmy specjalnie z okazji Dnia Kobiet. Mam nadzieję, drogie dziewczyny, że poczujecie się z tej okazji wyjątkowo docenione i dopieszczone. Jesteście nam wszystkim bardzo potrzebne, a my, jak z pewnością wiecie, staramy się być dla Was zawsze pomocni i nie wchodzić Wam za bardzo w drogę. A zresztą sami zobaczcie. Andrzej! Andrzej! Zimne piwo. Zaraz przyjdzie. Już jasno! Latem słońce wcześnie wstaje. Chłopaki! Która godzina? 16! To poleciało! Zaraz Jaćka z roboty wróci. No, ja też jestem głodny. I ja też. I ja. Ja tak samo. Nie no, nie może tak być, że mężowie w domu, głodni, o suchym pysku, a żona sobie w pracy na dupie siedzi. Jestem tak głodny, zjadłem kebaba z kopytami. A ja, chłopaki, jakoś ochoty nie mam. Ty nie masz ochoty? A co się stało? Wiesz, jutro z Jaśką rocznicę mamy. No i nie wiem co zrobić. No to wyślij do pracy kwiatki. Jeden telefon nie masz spać. Nie, ja jej raz kwiatki wysłałem, to potem awantura była. Bo ty wysłałeś jej za pobraniem. No ale najtańsze wybrałem. Kupię flaszkę, flaszkę jej daj chłopie. Flaszkę jej daj chłopie, no. Z flaszki wy byście cię na rocznicę cieszyli? No ty, a jeszcze by zimna była, nie ciepła zimna. Chłopie. Nie no, gdzie ona jest no? O no. Nareszcie! Wróciła królowa! Ile można iść szatami na czwarte piętro? Weź, bo cię z egzapil ucieka. Wiecie, was też miło widzieć. Zostawiam 2 torby na dole. No to leć, bo ukradną. Czy może mi ktoś pomóc? Ja odpadam, ja bo to dentystę. Ja mam lumbago. Ja tą, lambadę. A ja, Jadzia, widzisz, tak mnie od rana coś tu, nic mi się nie chce. A ja mam to samo co chłopacy. Takie mam nieszczęście. A ty, Andrzej? Bo widzisz, Jadzia, nieszczęście. Mam taki problem z językiem. Z czym? Z językiem. Przed chwilą normalnie mówiłeś. Widzisz, jak grą z jasnego nieba. Jadzia, ty zaraz wybelesz. Wygód! Nie, sam złapał. Widzicie, go też złapał. Jadzia, uciekaj, Dobra, wygód! może inaczej. Na dole w siatkach jest piwo. Ja pobiegnę! Gdzie twoja wada? Rozbiegałem! Jesteście żule i nieroby. Oho. My jednak wolimy określenie mężowia. Można wyjść na czwarte piętro, nie ściepierdzieni. Dawaj piwko, dawaj. Jadzia, kupiłaś karmi? Tak, dla siebie. Przepraszam cię, nie? Popełniłem błąd za ciebie wychodząc! I co? Nic, chciałem ci wykrzyczeć. Jadzia, za 10 minut zaczyna się mecz. W domu nie ma żadnego piwa! W jakiej ty na sytuacji stawiasz? No w jakiej? Siadaj. Zostawcie ją, chłopaki. Zostawcie. Nie widzicie, że baba wróciła z pracy z rana? Jadziu, jak było? Wiesz co? Miałam bardzo trudny dzień. No i super. Co na obiad? Schabowy ziemniaki mizeria. Dosyć! Kto ubija kotlety, kto obiera ziemniaki, kto kroi ogórki? Jadzia!
3 godziny czekać, to lubi chociaż kanapkę zrobisz. I mi. I mi. Mi też. Mi tak samo, ja z pomidorem. Mi z salami. Mi z szynką. Mi ze serem. A mi obojętne. A mi z tym wszystkim co chłopakom. Tylko bez sera. I bez salami. Na pomidorkę jakbyś mogła mieć. Tak troszeczkę drobnokrojonego szczypiorka. Na ten szczypiorek drobinkę, parę biegów parmezaniku. I na to położyć Beszamelek złocisty, lekko przysmażony. I na to położyć pierożek. I to wszystko przykryć pszenną kromeczką, najlepiej w kształcie serduszka. Zmieniam na to. Ja też. Ja chcę dwie. A na końcu, ja Dziuniu, ty moja kochana, polej to wszystko, te kanapeczki, piwkiem. Przecież nie kupiłam piwa! Jadzia, proste pytanie ci zadam, ale to proste pytanie ci zadam. Dlaczego nie kupiłaś piwa? Bo nie mam pieniędzy? Nie tak wyobrażaj sobie nasze małżeństwo! Przepraszam cię bardzo, ale my uważamy, że jesteśmy w naprawdę kryzysowej sytuacji. Uważamy, że nasza sytuacja finansowa jest naprawdę nie za dobra. Tak się nie da żyć w ogóle. O, proszę bardzo, a ty Jadzia w całej tej sytuacji nie udawaj Greka, Jadzia. Ty nie udawaj Greka. My, proszę bardzo, przygotowaliśmy wykres. Więc ja przygotowałem wykres słupkowy. Zarabiamy tyle, a chcielibyśmy tyle. Ja natomiast mam wykres kołowy, zarabiamy 4 koła, a chcielibyśmy 8 koła. A czy ty, Paweł, nie miałeś szukać dzisiaj roboty? Ja szukałem No i? i ja byłem w tej kolekturze tam na dole. I ta baba nam tam siedzi. Matko, ta baba pracuje tam 15 lat! No ale ja rozmawiałem z dyrektorem tej kolektury i on mi powiedział, że po tej babie ja jestem drugi w kolejce. A kto jest pierwszy? Ja. Widzisz? Trzymamy kolekturę za klejnoty. Za jaja! Dosyć! Musimy zmienić naszą sytuację finansową. No więc słuchaj, znajdziemy ci drugą pracę. Ty i ty won z domu. Co ty robisz? Poprawiam naszą sytuację finansową. Ale żeby od razu takie cięcia? Żeby męża z domu wywalać? Chcesz im coś powiedzieć? Nie. A teraz tak. Gnomy. Od dzisiaj to ja siedzę w domu, a wy szukacie roboty. Możemy też przegłosować? Który to powiedział? On na bank! Wy hieny. Chodź do mnie. Szybciej. Won! O nie, wypraszam sobie. Ja jestem twoim najpierwsiejszym mężem. Należy mi się odrobina szacunku. Dobrze. Won, proszę. Dziękuję. Michał? To ty. Tak, moja ukochana, najdroższa, umiłowana we wszystkim, co mam w sobie, Jadziu. Mamy jutro rocznicę. No tak, pamiętam, prezent już się mrozi. Zwariowałeś? Kupiłeś mi flaszkę na rocznicę? Ty głupi jesteś? Weź. Jak? Dobrze. Pamiętasz może, która to rocznica? Kolejna. Wynocha. Nie trafię. Trudne miał. Tam są drzwi. To już se sama ten prezent wypij. Pamiętaj, że cokolwiek się wydarzy, i tak nie oddam ci tej 100. Nie szkodzi była Michała. Andrzej? O, widzisz, Jadzia, noga mnie boli i pada mnie wróciła. Andrzej, przestań pajacować, pajacu jeden. Chociaż raz zachowaj się jak mężczyzna. Andrzej, jaki mam kolor oczu? No to otwórz! Wgapiałeś się w te oczy 10 lat. Kolor oczu. Na pewno dookoła takie białe, środek czarny, czerwone! Nie, Jadzia, wróć! Piwne, na bank! Niebieskie. No widzisz, Jadzia, ja się na ciebie przez 10 lat przez kupę piwa patrzyłem. Moja wina, moja wina, moja wina, moja wina. No i dobra! No i dobra! Idę obierać ziemniaki.
Myślę, że podobałaby się wam poliandria w wydaniu polskim. A teraz, drogie panie, chciałbym wam udowodnić, że facet to nie tylko, nie? Jeszcze coś. Teraz my mamy coś do powiedzenia. Przygotowaliśmy pewien poradnik dla panów z racji naszego święta. Tak, żebyście wiedzieli, że kwiaty nie tylko daje się dzisiaj, ale i można tak spontanicznie, codziennie dawać kwiaty kobiecie. Dlatego ja bym chciała powiedzieć coś o kwiatach. No bo wy, panowie, rzadko dajecie nam kwiaty tak spontanicznie. No w ogóle nie. No chyba, że już dostaniecie jakiś bukiet w pracy czy w szkole, no to przyniesiecie tej swojej dziewczynie czy żonie. No chyba, że zamarzgnie gdzieś w samochodzie w bagażniku, no ale to przyniesiecie. No ale tak, żeby samemu jednego dnia, no bo ile taka różyczka kosztuje? 5 złotych? 6. No i 6 złotych to już nie wydasz na swoją dziewczynę. 2 piwa. No dobrze, to niech ta różyczka kosztuje 4 złote. 4 złote może być? 4 złote to też 2 piwa, tylko że w Lidlu. No dobrze, to niech ta różyczka w ogóle nic nie kosztuje, bo to nie o to chodzi, żeby ona coś kosztowała. Kiedy facet przynosi mi kwiaty, dla mnie liczy się to, że uciekał przed psami. Że z korzeniami wyrwał te rośliny i biegł do mnie. I padł na kolana. To jest najważniejsze. Intencja. Intencja jest, proszę państwa, najważniejsza. Tylko, drogie panie, my przy odbieraniu kwiatów popełniamy całą masę błędów. Całą masę. I teraz to właśnie zobaczymy, jak to wygląda. To był piękny, słoneczny poranek, kiedy Wacław przyszedł z kwiatami. Renato, ja chciałbym cię bardzo przeprosić za moje wczorajsze zachowanie. No i co? No i myślisz, że co, że jakiś wierzyć przyniesiesz, to ci wybaczę? Czy co ty sobie wyobrażasz, że nie trzeba porozmawiać może lepiej wcześniej? Co ty sobie wyobrażasz, że kwiaty załatwią całą sytuację, rozwiążą cały konflikt? Ludzie, wypadł z tym! No nieładnie się zachowałam, prawda? No nieładnie. Znaczy, oczywiście, że miałam rację. To jest naturalne, prawda? Ale musimy pamiętać, że facet ma uczucia. To nie jest jakaś zwierzyna. Znaczy, też, ale która jednak coś czuje, prawda? On coś czuje, to jest jednak człowiek, to trzeba po prostu uszanować. Po prostu on ma uczucia, on może poczuć się urażony, tak? On może złapać teraz jakąś traumę, tak? A facet traumę łapie jak kwitę. Widzicie, drogie panie, musimy wytrzymać do końca. Druga scenka, tu będzie lepiej. To był piękny, słoneczny poranek, kiedy Wacław przyszedł z kwiatami. Renato, ja bardzo chciałbym cię przeprosić za moje wczorajsze zachowanie. O, kwiaty. O, jakie śliczne, naprawdę. Szkoda tylko, że najpierw musiałeś zachować się jak gnój, żeby teraz dać mi kwiaty. Nie no wiesz, no szkoda, że nie dajesz mi kwiatów, bo nie wiem, bo się lubimy, bo uczymy się razem. Tylko najpierw musisz nasypić, a teraz dajesz mi kwiaty. No ja mam się teraz z tego cieszyć, czy co? No przepraszam bardzo, no. No i nie wytrzymałam. Ja wiem dlaczego. Wiecie, na czym to polega? My chcemy się zemścić za te wszystkie kwiaty, których on nam do tej pory nie przyniósł. To błąd. Musimy wytrzymać do końca. Teraz będzie scenka idealna, jak reagować na kwiatki. To był piękny, słoneczny poranek, kiedy Wacław przyszedł z wiechciem. Renato, ja chciałbym cię bardzo przeprosić za moje wczorajsze zachowanie. No ale tak to jest, proszę państwa. Teraz on ma dobre wspomnienia i będzie chciał to powtarzać. Tak. A z facetem to jak z psem. Rzucisz mu patyk, on leci.
Teraz, drogie panie, chciałbym udowodnić wam, że facet to nie tylko gościu z pokaźnym brzuchem piwnym, ceniącym sobie spokój i dobrą kanapę. Przeciwnie, często nie dostrzegacie w nas prawdziwego artysty. Aby udowodnić wam, że interesujemy się także kulturą wyższą, zapraszamy was na przerywnik muzyczny. Cześć kochani, tu Sławomir! Specjalna dedykacja na Dzień Kobiet dla wszystkich pań na sali. Jedziemy! Teraz już wszystko wiem, bawiłem grubo się w Ameryce. Gdzieś pod palmami, a i mówili jedź, bo tam podobno życie. O, to był przepiękny czas, życie tętniło w nas, pamiętasz miła? Lecz to w ojczyźnie właśnie nam się przydarzyła. Miłość, miłość Zakopanem, polewamy się szampanem. Rycerzem jestem ja, a ty królową nocy. Miłość żarzy twoje oczy, rozpędzona jak motocykl. Hej, wypijemy syćkie drinki aż do dna. Cekiny błyszczą twe, uśmiechem kusisz mnie, DJ przygrywa. Splecione ciała dwa, tak piękni ty i ja, szczęście napływa. O, choć na parkiecie tu dzisiaj oprócz nas nikogo nie ma. Cześć, tu Sławomir, a w mych ramionach Magdalena. Miłość, miłość Zakopanem, polewamy się szampanem. Rycerzem jestem ja, a ty królową nocy. Miłość żarzy twoje oczy, rozpędzona jak motocykl. Hej, wypijemy syćkie drinki aż do dna. Pałac ranek jasny świtu. To przecież góry. O, buzi mi teraz daj, a potem więcej, gdy będziemy sami. Bo od wieczora, baby, znowu zaczynamy. Miłość, miłość Zakopanem, rycerzem jestem ja, a ty królową nocy. Miłość żarzy twoje oczy, rozpędzona jak motocykl. Hej, wypijemy syćkie drinki aż do dna. Miłość, miłość Zakopanem, polewamy się szampanem. Rycerzem jestem ja, a ty królową nocy. Miłość żarzy twoje oczy, rozpędzona jak motocykl. Hej, wypijemy syćkie drinki aż do dna. Do dna. Aż do dna. Z tego co wiem, autografy ma rozdawać dopiero jak zda maturę z biologii. Nie zdaje, no to nic. A teraz, kochane dziewczyny, zaprezentujemy wam nasze umiejętności taneczne.
Kochane damy, z tego miejsca chciałbym wam w imieniu całej społeczności męskiej szkoły złożyć najserdeczniejsze życzenia. Życzymy wam dużo zdrowia, pogody ducha i uśmiechu. Żebyście zawsze czuły się piękne i doceniane, bo zasługujecie na to. Miejcie też dużo cierpliwości do nas, facetów. Wszystkiego dobrego. To ja tak w imieniu pań i koleżanek i płci pięknej chciałabym podziękować wszystkim artystom za tą część artystyczną i także złożyć chłopakom najserdeczniejsze życzenia i panom nauczycielom również za zbliżający się za 2 dni Dzień Mężczyzny. Również i my składamy życzenia. Dziękujemy bardzo. Ja jeszcze tak zauważyłem, że spodobał się wam jeszcze raz taniec, więc to jest propozycja bisu. Jeszcze raz bardzo prosimy o bis.
Niestety jest taka smutna wiadomość, gdyż kolejnego bisu nie będzie, bo chłopaki zaraz nie będą mieli w czym chodzić. Natomiast chciałbym teraz oficjalnie powiedzieć, że robimy trasę koncertową między innymi w Sosnowcu, więc zapraszamy za rok.